Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Апрелиин 24, һарын гээтэ 26. Пүрбэ. Найман сагаан мүнгэтэй хиидэ һуудалтай. Энэ үдэр үлзы буян үйлэдэхэ хэрэгтэй. Эрдэм ном үзэжэ эхилхэдэ, дуган дасан нээхэдэ, хубсаһа эсхэхэдэ, уран урлалай ажалда тангариг үгэхэдэ, гэрэй барилга эхилхэдэ, шэнэ гэртэ ороходо, мори һургахада, таряа огородой ажалда, тарилга хэхэдэ, эм хэхэдэ, наймаада, түмэрөөр ажал хэхэдэ, үзэсхэлэн наада хэхэдэ, хэлсээ баталхада һайн. Адуу мал худалдахада, андалдаа хэхэдэ, газар худаг малтахада, зураг зурахада, сэрэгэй хэрэгүүдтэ муу. Үһэ абахада һайн, удаан жаргал олохо. Харгы замда гарахада муу. Бар, туулай, бишэн, тахяа жэлтэй зондо һайн. Үхэр, нохой, хонин, луу жэлтэй зондо муу. Амгалан тайбан һайн ажаһуугты, баяртай.